Guys, kalian ngeh nggak sih kalau di angkot yang satu ini ada teloletnya? Tapi buat kalian yang suka banget sama konten telolet guys, jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe ya. Setelah kita selidikin nih guys, dan ternyata benar sekali angkot ini ada teloletnya guys. Kita lihat lebih dekat guys. Nah ini dia penampakan teloletnya. Kalau modulnya ada di dalam sini nih guys. Kalian bisa lihat modulnya ada di dalam sini. Kelihatan nggak? Kelihatan dong ya kan. Nama angkotnya Baby Arifki guys. Ini bagian desain sampingnya guys. Dan kita bakal masuk ke dalam bagian penumpangnya. Nah ini dia penumpangnya, sama aja sih ya kayak angkot-angkot yang lainnya. Tapi ini spesial banget karena ada teloletnya. Oh my god. Buat kalian yang mau sewa angkot ini bisa banget guys. Ini dia nomor kontak Tour and Travelnya.